24 ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi, make it a combo, cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di djesinco pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. E temporada di Carnaval aki, New India Assurance kier corda bo pa no solamente celebra hunto, enjoy y bebe, pero tambe pa sa bo limite. No core bo influencia y sea responsabel. New India Assurance tin mas cu 60 aña ofreciendo tur producto di seguro na Aruba y nan team ta cla pa asisti bo. Yama awe mes na 526 4800, WhatsApp na 593 4700 of pasa libremente na nan oficina na Camacuri 3G. Bo tabata sa cu musculo fuerte ta esencial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres localidad, na San Nicolas, Paradera y esun mas nobo, grandi y moderno, na Cerro Patrishi. Semper limpi y safe, cu variacion grandi den machine y staff amabel. Tin diferente pakete pa tur cartera y tambe descuento pa adulto mayor. Habri tur dia di siman, pues no tin motibo pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves.com pa horario, prijs y demas informacion. Traha duro, sinti bon cu Cuts and Curves. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta cu pagonan mensual confortabel, sin tur e gastonan adicional y sin complicacion. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. Fresco fresco, bo tin gana di captura e smaak di nos mesun lama? Na Anchor Fish nos ta sirbi solamente e platonan di pisca local, fresco fresco. Nos cushina ta varia segun temporada. E prueba ta den e smaak. Y no lubida, local ta disfruta di binticinco por ciento di descuento. Sinti e diferencia na Anchor Fish. Fresco fresco, unda frescura ta topa lama. Tired of the same old meals? Switch things up with Gigi to Go's Garden Fresh Meal Plan. Fresh, high quality meals delivered right to your door, five days a week. No more grocery shopping, no more meal planning, just real, wholesome food designed to fit your lifestyle. Customize your meals and enjoy the convenience of fresh, ready to eat dishes and make mealtime a breeze. With a simple one time delivery fee, you're all set. Garden Fresh Meal Plan, fresh meals delivered. What are you waiting for? Canal 90 ta presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Un felis merdia y un felis djaranson. Bon bini na 90 Grado, bo kompas den notisia, aki na Canal 90. Un team cu ta diferencia su mes den compromete pa ofrece bo un cobertura informativo completo, un analisis profundo y un perspectiva fresco ariba tur acontecimientonan mas relevante. Y pa bo comparti cu nos, bo por app nos ariba nos WhatsApp na number 568 9000, 568 9000. Asina bo por WhatsApp nos y comparti cu nos bo opinion. Tambe bo por bishita nos Facebook page di 90 Grado ariba Facebook y riba YouTube nos ta riba live stream ariba e YouTube page di Canal 90. Y haci bo cos De Florin Card efectivo di CMB ta bo tarheta di compras local. Y sa bo limite, enjoy y si acaso bo consumi alcohol percura pa bo tin un hende pa stuur pa bo. Sea responsabel. Ta un mensahe di New India Assurance. Y kier a recorda bo tambe cu Cuts and Curves ta habri te cu dies or di anochi. Pasa ya nan mes, nan tin paketenan pa tur cartera, variacion di machine y lesnan den grupo. Y shownan awe ta djaranson 19 di februari. Nos tin Desi tras di control y producer Carina Wever. Ami ta Jenny Ray Dirks y ata aki nos titularnan pa awe. Y abo sa ki tur un screening di minister ta encera? Prome Minister Evelyn Wever-Croes ta bisa cu cartera di Finanzas y Economia no ta e miho escogencia. Tambe ta splica cu un minister dimisionario por keda sinta solamente tres luna. Y fraccion di PPA ta boga pa polisnan cana cu bodycam pa diferente aspecto. Y ta spera cu pa 13 di maart por finalisa e proceso di formateur. Tur esakinan y mas nos tin pa e dia di awe, tambe algun informenan internacional positivo y educativo y tambe den e sesion di deporte. Laga nos cuminsa di biasen aki cu nos prome noticia. Y manera nos sa e proceso di formacion di gobierno ta avansando. E dos formadornan ta reuniendo cu diferente instancia y otro stakeholdersnan pa asina nan yega na un relato final manera cu gobernador a bin ta pidi nan. Pero hasta si nan keda cla, ainda e gobierno lo no por wordo forma di biaha manera hopi hende ta kere. Bo ta sa esaki? E lo por dura simannan y te hasta lunanan. Esaki ta pa motibo cu tin diferente otro procesonan tambe cu ainda mester tuma luga. Entre otro e screening di cada minister pa wak si nan mag di bira minister. Awo den e un conversacion cu nos tabata tin kinan di 90 Grado cu ex minister di Husticia y parlamentario Arthur Dowers, e ta bay splica nos kico ta encera e proceso di screening di momento cu e land te na momento cu e landsbesluiting keda cla. Laga nos scucha kico e tin di bisa. Berdad asina ei cu den e proceso di Formashon di un gobièrnu bo tin un bisa un fase final kaminda ku ta yega na e personanan ku ta proponé pa bira minister. Anto e personanan ei tin ku pasa un screening. Manera bo sa e no ta ta semper asina ei, pero e último añanan ora introdusí mi mes a pasa dor di screening aki i diferente otro polítiko. Así ke ta hopi importante pa bisa mi di bia ku e screening ta wòrdu hasi dor di diferente departamentonan di gobièrnu, pero ku e screening aki Ta na final e formador ta disidí si e ta proponé un persona si òf no. Laat nos kuminsá na na mustra riba e echo ku bo tin un screening ku ta tuma lugá basá riba bo sistema, e sistema hudisial, kimen e prokurador general ta tira un bista den e dokumentashon di di kada persona pa mira si por tin un strafkaart òf si den e E sistema di polisial, e sistema polisial tin kualke delito ku bo a por a kometé si bo ta un sospechoso e momento ei òf si bo a kometé un krimen. Esei bo ta haña sa e ora e fia di e prokurador general. E formador ta haña informashon kinan. Bo tin tambe un parti di e staatsveiligheid, di seguridat nashonal, kaminda ku e direkteur di seguridat nashonal ta tira un bista tambe pa mira si abo ta forma un risiko pa e seguridat nashonal di e pais. E formador di gobièrnu tin e responsabilidat pa atendé ku e informashonnan ku e risibí di un forma vertrouwelijk, dus e ta e ta tin ku respetá bo privasidat den esaki i e ta kompartí e informashonnan ku e risibí únikamente ku gobernador. Tambe tin un rekisito di dus e parti fiskal. E inspekteur di di belasting tambe ta hasi un análisis di bo komportashon fiskal di último sinku añanan, ke men si promé ku na momento ku bo wòrdu proponé pa bira minister, nan ta bai pèk sinku aña kon bo komportashon fiskal ta ta, ke men si bo ta paga bo belastingnan, si bo ta kumpli por ehèmpel si bo tin un areglo di pago ku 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 belastingdienst si bo ta kumpli kuné. Si bo ta doño di un kompania nos ta wak un tiki mas leu tambe ora ei nan ta wak por ehèmpel si bo ta kumpli ku no solamente aspekto fiskal, Pero nan por wak tambe via SUB si bo ta kumpli tambe ku e reglanan ku tin pa loke ta e di afdrachtennan ku bo tin ku hasi den kuadro di nos leinan di seguridat sosial. SVB tambe por un ròl si ta trata di un persona ku ta bira minister ku ta doño di un kompania. Tambe ta asina ei ku a bini un rekisito aserka awor akinan ku nan ta mira ku si bo ta tin transakshonnan iregular, dus loke nos konosé komo ongebruikelijke transacties, nan ta hasié via di e e organisashon ku ta bai over di transakshonnan dudoso. E ta trata aki di mòt i a bin un rekisito èkstra awor aki nan ta ku nan por hasi un un medische onderzoek i un psicologisch onderzoek. Sa ku lo ta prohibí aki ta wòrdu hasi, lo wòrdu hinká den lei despues ku a kambia lei na binti 21, despues ku e gobièrnu ke sinta si ku mi sumir. Dus no ta sne ku nan ta bai hasi onderzoeknan masha amplio, pero nan ta pidi si un dòkter pa deklará si bo ta kapasitá pa vervul e funshon ei di un forma masha masha light. Importante pa pa bisa tambe ta ku dus e E persona opinion ta bisa ta hopi bes komportá ku sierto hende ta bira minister. E informashonnan ku tin ta bai pa e formador di gobièrnu. Anto e formador di gobièrnu na final ta disidí si e ta proponé un hende. Den lei ta pone si ku tin sia. Por ehèmpel si bo wòrdu sentensiá dor di un hues i ta i i e sentensia e bai den graf van gewijze, dus ku e ta definitif ku bo no por bai den beroep mas, e ora ei e sentensia ei ta konta lógikamente, ta konosí tambe. Pero si bo ta un sospechoso tambe den un kaso di un di un krimen, dus no un overtreding sino un misdrijf, eseinan ta kasonan logikamente ku e ora ei e formador no por bai rònt di esei ku nan lo mester bisa bo tende bo no por bira un minister. Tin formadornan ku den pasado a bai un tiki lichtvaardig om ku esaki, sa tin hendenan ku ta di komportashon dudoso ku tòg nan laga nan bira minister i nos a mira e konsekuensianan tambe. Na palabra tabata señor Arthur Dowers, kende ta ex minister di Husticia y e ta sigui comenta tambe. Pa falta di conocimento di con e procedura ta hinca den otro, tin hopi speculacionnan innecesario rond. Un otro aspecto tambe ta e parti di integridad y con esaki ta afecta e hendenan directamente rond di e politiconan, manera su famia. Señor Dowers ta sigui splica. Normalmente asina ei ku e partido polítiko ta proponé un persona komo minister, mi ta sali fi punto di bista ku e partijraad òf esnan ku tin e outoridat den e partido pa determiná ku si e persona ei ta wòrdu aprobá dor di nan partido, nan ta bai di akuerdo ku esei i e e formador ta presentá un dado momento despues ku a hasi un screening e nòmbernan di e personanan ku nan ta haña adekuado pa bira minister. E informashon ei tin bai parlamento tambe, so parlamento ta duna su opinion tambe, su gevoelens riba e persona ku ta bira minister i despues di esei guverneur ta por sla e landsbesluit e ora. Pero no pasobra bo pasa un siguiente minister ke men ku bo ta kumpli ku e normanan di integridat. Pasobra e normanan di integridat bo tin ku bai kumpli ku nan pas na e momento ku bo ta bai Ehersé bo funshon. E ta bai mas leu ku djis si bo tin un strafblad self. Mi ta kere un kos importante pa realisá ta, por ehèmpel, nos tin un persona ku ta ta minister ku e ta un hende ku ta sumamente onbeskòf, ku ta violá derecho di tur hende, gaña riba hende, lastra hende. I e persona aki ta un persona ku den mi konteksto a hasi kosnan den den mi konsepto a hasi sierto kosnan den pasado ku ta karesé di e regla di integridat pero tòg el a logra di bira minister. Bo ta mira ku tin hende ku ta hasi komo si fuera ku. E organisashon ei ta di nan. Kibé nan ta abusá di nan poder ku nan haña pa faboresé sierto hendenan hopi serka di nan òf pa faboresé nan mes. Eseinan hopi bes tambe ta wòrdu kategorisá komo falta di integridat. No nesesariamente un violashon di un lei, pero sí falta di e normanan di, bo sa, desensia i integridat ku mester eksistí. Komo mester perkurá pa bo ta hopi terughoudend den hasi mal uso di e poder ei, so hopi kouteloso ku hasi mal uso di e poder ei, sea ku ta pa faboresé bo mes òf un otro hende, òf asta pa hasi daño na hende. Pasobra tin hende tambe ku ta mal usá di nan poder pa nan hasi daño na hende, sin ku e hendenan ei por ta sa mes òf por konta ku sufisiente protekshon di e komunidat. Hopi bes ora bo wak papia di, por ehèmpel, derechonan humano, hopi bia derecho humano ta dirigí juist ariba protegé e siudadano kontra di mal uso di e poder i e forsa di un estado. E realidat ta ku ora abo okupá un posishon komo un parlamentario òf komo minister, basically loke ta kementa ku abo tin ku pasa un screening Mas pisá ora ku bo ke hasi sierto transakshonnan. Tin un kuenta na banko, anualmente nan ta kobra bo un suma èkstra pa por pa audit bo kuenta. Kende eigentlik e ta mas last, e ta un poko molèster e ta bo bisa. Si si su famia drenta politik e ta haña el'e ku e konsekuensia. Nan biyuna di un politiko ta esnan ku ta haña el'e por ehèmpel hopi lihé. Na palabra tabata ex minister di Husticia señor Arthur Dowers y manera menciona e palabra integridad ta un palabra eigenlijk um, het eigenlijk un cualidad di un persona, no? Manera ta bisa in, en, integridad ta algo ta bin di paden. Un persona integro Ta un persona cu ta integro no solamente den bista publico, pero tambe na momento cu niun persona no ta wak bo, no. Dus ta berdad manera el a menciona, un persona por pasa un screening y toch no ser considera un persona integro. Y siguiendo cu mas noticianan local, Prome Minister demisionario Evelyn Wever-Croes a desrecomenda pa combina e carteranan di Finanzas y Economia. Den su experiencia, Prome Minister a recomenda cu e cartera di Finanzas y Economia no ta bay hunto, ya cu esaki por trece conflicto. Esaki ta un ehempel di loke partido mep a haci den pasado, pero desafortunadamente no a resulta. Señor Geoffrey Wever ta ta Minister di Asuntonan Economico den un temporada cu economia a crece na Aruba. Economia a bay bon, ke bo no por bisa cu e no a cumpli cu locual cu e mester a cumpli cune. Finanzas cu economia hunto ta algo cu ami lo desrecomenda. No ami so, expertonan tambe. Nos a hacié den nos prome gabinete e no a bay bon. Ora bo ta manes di economia, bo ta zorg pa stimula bo economia. Ora bo ta manes di finanzas, bo tin cu zorg pa e caha di gobierno. Anto e dosnan hopi bia ta conflicto. Anto esey ta locual cu mi ta preocupa p'e. Pero desde parlamento, den oposicion, lo mi haci un bon control riba esey. Ami ta spera di berdad cu e gobierno nobo por asumi nan responsabilidadnan. Mi preocupacion ta si cu avp cu ta e partido grandi, Ta conoci pa mal maneho financiero y Geoffrey Wever lo no por stop esey tampoco. Pasobra ami a traha tempo cu mi tabata traha den belasting, mi a traha cu un hende manera Ander Bermudez, un persona cu ta goza di un respet enorme den nos field di belasting y di finanzas. Y ora cu mi tabata den oposicion y meneer Bermudez tabata minister, e tampoco por a frena e decisionnan descabeya di avp. Ni e cu tabata goza di un respet grandisimo, di peso. Awe señor Wever, mi no ta kere cu e por handle, e ta bay overrule señor Eman. Y honestly, mi, mi, loke mi a wak, e poco cu mi a wak di awe mainta, mi ta kere cu señor Mike Eman no ta ni worry kico futuro kier, e ta djis haci loke ke kier y esey ta e preocupacion mas grandi. Como minister di Finanzas e mester a zorg pa trece placa aden, pasobra no tawata tin placa, y como minister di Economia loke bo kier eindelijk, bo tin cu haci eindelijk duna placa pa desaroya bo economia. I no ta tin plaka ni pa nos a sobrebibí, p'esei nos a presta di Hulanda. Nes si bo tin tur dos persona i Xiomara a hasi e mihó trabou ku e por a hasi, pero simplemente e dos karteranan ei bo no mester pone nan huntu i nos a siña di dje. Desde ku gobièrnu a kai, gobièrnu di Aruba ta den un status demisionario. Esaki ta un situashon ku e gobièrnu por mantené temporalmente, pero despues di tres luna un desishon krusial mester ser tumá. Mas formadornan tarda, mas kompliká e situashon por bira i Prome Minister dimisionario Evelyn Wever-Croes ta sigui detayá mas. Señor Geoffrey Wever ta ta Minister di Asuntonan Economico den un temporada cu economia a crece na Aruba. Economia a bay bon, ke bo no por bisa cu e no a cumpli cu locual ke mester a cumpli cune. Finanzas cu economia hunto ta algo cu ami lo desrecomenda. No ami so, expertonan tambe. Nos a hacié den nos prome gabinete, e no a bay bon. Ora bo ta manes di ekonomia, bo ta zòrg pa stimulá bo ekonomia. Ora bo ta manes di finansas, bo tin ku zòrg pa e kaha di gobièrnu. Ante e dos lei hopi bia ta konta. Sigur, nos lei ta bisa ku ta tres luna bo por hasiele. Nos a huramentá komo parlamentario dia ocho di yanüari i ora lei ta bisa ku den tres luna, ora tres luna tres luna bo por ta i minister i parlamentario. Una bes ku e tres lunanan pasa, nos pian di ocho di aprel, bo tin ku tuma un desishon kua bo ta skohe. Bo ta do afstand, dus bo ta rechasa bo puesto den parlamento pa bo keda minister, bo no ta haye bek, no. Otro hende ta drenta y bo no ta hayele bek pa pone ora bo kier. Of bo ta bisa no, mi ta cumpli cu e decision di pueblo, ta bay mi otro gobierno toch, mi tin cu bay oposicion, mi ta laga e posicion di minister, anto e ora mi ta bay bira parlamentario, pero e ora bo ta haya un pais ta keda sin gobierno. Pero mi, ban pone asina aki. Djes tres di mart ta e fecha nobo. Mi ta spera ku nan keda kla promé ku djes tres di mart. Anto e ora sí nos tin tempu sufisiente promé ku e ocho di aprel ku nos no ta bai haña nos den e problema ei. Preokupashon ku tin na Hulanda ta ripitishon di gabinete, e último gabinete di Mike Eman, kaminda ku nan a redoblá e debe di pais Aruba den apenas sinku aña, di 2009 pa 2014. Na 2014 manera bo sa a bin e KB, e Koninklijk Besluit, señor Eman aki dilanti a bai den welga di hamber. I e ora. ora e mester a aseptá ku ta bin un kolegio di supervishon finansiero. Esei ta lokual ku ta e preokupashon di Hulanda, prinsipalmente mirando kosnan manera señor Eman a bisa ayera, ku en bes di shete minister so ta bin shete minister i shete staatssecretaris, ku bo ta bisa e ora bo no a bai na shete minister, bo a bai kasi na djeskuater minister. Ke men mi ta spera ku nan tene kuenta ku nan ekspreshonnan, ku esei no ta yuda nan kaso pa haya mas konfiansa. Ami por bisa bo, Marco, A tarda mi hopi aña, ora ku mi a drenta gobièrnu na aña 2017, a tarda mi ta hopi tempu promé ku mi por a gana e konfiansa di e hulandesnan. I nan ta bisa na hulandes, Vertrouwen komt te voet en gaat te paard, ke mene ta bin poko poko na pia, pero ora i bai ta bai lihé lihé riba kabai. I esei ta algu mi ta spera nan tene kuenta kuné den lokual ku nan ta hasiendo awor. Unu ta, Aruba tin mester di su gobièrnu, e mester di su gobièrnu lihé. I dos ta un gobièrnu ku por bai atendé ku e retonan di pais Aruba. Na palabra tabata Prome Minister Dimisionario Evelyn Wever Croes. I den un conferencia di prensa, parlamentario Otmar Oduber a indica cu for di siman pasa, fraccion di PPA a busca pa tur fraccion den parlamento pa ta co-firmante den un peticion na presidente di parlamento. E petishon ta pa atendé un insidente ku a konmové henter nos komunidat, unda ku e hóben Lanoy a pèrdè su bida durante un akshon di polis. Frakshon di Futuro a firma i despues di un ahuste den e karta, frakshon di avp tambe a firma pa asina yama tur un reunion den Parlamento. Asina ku for di siman pasá frakshon di PPA a aserká tur frakshon den Parlamento pa por ta co-firmante den un peticion na presidente di Parlamento pa atende cu un incidente cu mi ta kere a conmove henter nos comunidad, caminda cu un hoben di diesnuebe añas, apenas diesnuebe aña, den un confrontacion cu cuerpo policial a perde su bida. Y nos ta haya naturalmente cu e conmocion aki cu ta tin den comunidad a laga hopi preguntanan atras, a laga hopi inquietud y mi ta kere como miembro di Parlamento no ta otro diferente cu mester duna e atencion necesario. Siman pasá Frakshon di Futuro mediante señor Gulu ya kaba a firma e karta. Sin embargo, manera ta konosí pa un petishon di un reunion públiko bo mester tin tres firma mínimo di miembronan di Parlamento i nos a sinti tòg e nesesidat pa haña otro frakshonnan pa join den esaki i awe mainta frakshon di avp tambe adaptando e karta ku nos tabatin original un poko por a haña nan mes ta firma e karta aki pa e petishon públiko. Ku awe mainta por tawata tin tur e firmanan nesesario pa nos por entreg'é na presidente di Parlamento, pidiendo di e forma aki ku urgensia un reunion pa atendé ku e situashon aki ku a, manera mi a bisa, a afektá henter nos komunidat. Bo tin un kuerpo polisial ku nos kier pa e komunidat aki keda ku e konfiansa. Uno, nos no lo ke mir'é ripití mas den nos komunidat. Kon bo ta prevení esaki pa pa sosodé? Kon bo ta atendé ku nan kaminda ku naturalmente atenshon ta wòrdu duna na e famia? Evitá ke ta pasa manera mi a bisa, pero di otro banda tambe duna kuerpo polisial tambe e trankilidat i duna e komunidat e trankilidat ku bida di hende en todo kaso ta wòrdu sabarguardiá. Tata lider di fraccion di PPA Otmar Oduber y e ta yama e reunion aki pa mira si pa medio di protocolnan y manehonan di cuerpo policial por mira unda por yuda pa mehora e servicionan policial. Pero na mes momento pa Aruba sigui cu e confiansa necesario cu e trabou di polis ta uno valioso pa nos comunidad. Manera ta algo cu lo proteha tanto e trabou di e polis pero tambe e seguridad cu tin e confiansa pa comunidad. Nos a scucha tambe e intencionnan cu por ta tin pa loke ta trata e cameranan cu ta wordo poni den autonan pa dje forma aki mescos cu nos ta wak den exterior ki ora cu un patruya ta riba caya ta firma palanti y patras y dje pa kico por sosode cu ta un proteccion pa e cuerpo policial mes pero tambe pa e ciudadanonan por sinti nan mes tambe cu e preocupacion of dudanan cu por ta existi cu ta wordo actua na e forma mas transparente cu ta posibel y naturalmente bo ke mira cu den tur caso, y esey ta loke mas a bin dilanti, tur caso ta wordo trata cu e mesun handschoen pa loke ta trata den e caso di Ministerio Publico y Cuerpo Policial. No por tin duda cu den cierto casonan si ta carga of ta hiba cana cierto protocolnan y den otro casonan no. Y mi ta kere den Parlamento di Aruba ta caminda cu nos por segura esaki. Na mes momento, lider di fraccion di PPA, Otmar Oduber, ta kere cu pa loke ta trata investigacion, esey no mester hunga un rol den parlamento. Investigacion ta andando y mester respeta esaki, pero loke cu si ta na su lugar ta pa Parlamento di Aruba percura pa un bon investigacion tuma lugar. Sin embargo, loke cu Parlamento por haci ta pa percura pa wak p'e maneho un poco mas skerpi, mirando cu e mester ta igual pa tur hende. Pueblo mester ta sigur cu ora bo ta trata un caso cu ta envolvi un miembro di cuerpo policial, e ta worde haci na e mesun forma cu ora e no ta envolvi un miembro di cuerpo policial, cu e ta envolvi solamente un comunidad. Preguntanan di pakico bo ta pone inicialnan si den un caso y den un otro caso no. Preguntanan di cu ora bo ta bisa cu un persona ta sospechoso, dicon den cierto caso bo ta bisa sospechoso di kico, pero den otro casonan bo no ta bisa sospechoso di kico e personanan ta. E tipo di protocolnan aki cu ta worde hanteerd na momento cu bo tin un maneho mester ta igual pa tur hende. Parlamento tin un rol, un tarea di transmiti un mensahe na comunidad cu nan por tin confiansa den nan cuerpo policial, pero tambe cu cuerpo policial por sinti cu su parlamento ta para pa e trabou cu nan tin cu worde haci, e materialnan necesario, e equiponan necesario y cu comunidad, e pueblo sa cu e ta worde protegi door di e mesun cuerpo policial aki. Na palabra tabata lider di fraccion di PPA Otmar Oduber. Y ayera 18 di februari tabata e dia cu formadornan mester a bolbe presenta pa gobernador di Aruba. Y na salida di e reunion, formador Gerlin Cruz a enfatisa cu mester a entrega un raport na gobernador di Aruba riba tur loke a wordo realisa pa asina logra un base di confiansa entre e dos partidonan cu a dicidi di forma un coalicion. Gobernador a otorga un poco mas di tempo pa culmina e formacion di gobierno. Manera cu boso sa, e proceso di formacion ta locual cu ta proposicionnan di posibel kandidaat ministers. Nos ta bay continua cu e consultanan den e dianan benidero. Ta den preparacion tambe pa locual cu ta e documento oficial di un acuerdo di gobernacion. Alabes tambe banda di esey dus nos ta cuminsa encamina e proceso aki di e posibel kandidaat ministersnan y nos ta spera yorinan pa dia diestres di maart nos lo finalisa e ronda. Esey ta e fecha cu nos a ricibi awe di gobernador. Bon, nos nos a eigenlijk awe papia mas uitgebreid riba locual cu ta e reparticion di e dominionan di e ministerionan y nos awor akinan te cu mi por comparti en todo caso nos lo propone e nomber of e kandidaat ministersnan. Nos tambe tin ta sinti e apresuro. Tin algun desaroyo si den e proceso aki di cu Rijkswet awor akinan mes tin un rapport cu mester keda cla pa locual cu ta di IMF y esaki eigenlijk tur hende ta afwachten di dje no solamente Aruba pero Hulanda tambe. Tabata na palabra señora Gerlin Cruz cu ta formateur awor aki. Y na salida di reunion, formateur Mike Eman a indica cu un informacion a ser pasa na gobernador riba e status di e negociacionnan y e resultado di tur informacionnan cu nan a ricibi. E ta enfatisa cu lo desea di drecha e situacion. Y te awor e nombernan cu ta keda pa ser nombra como minister ta den proceso di screening, pero ta importante pa nota cu te ainda no a divulga ningun nomber. Nos a na gobernador, nos a sinti cu nos mester a make pa comienzo di maart en todo caso y cu awe nos mester a haci un tussentijds rapportage, locual nos a haci, nos a entrega na reparticion di e portefeuille, nos a haña tempo pa haci locual Tin mester pa ku e kandidat ministernan, pero dor ku nos ta haña un poko mas dia, nos por hasi e konsulta ku e gremionan, ku komunidat. Praktikamente te na e dia ei ainda nos por sigui den deliberashon ku komunidat, asina ampliando tambe tur e informashon ku nos dos ta hañando, ku ta hopi importante tambe ku nos tin e helicopter view ei di tur lokual ta e nesesidat, inkietutnan ku tin den nos komunidat. Mi no ke pone un deadline riba kuantu tempu gobernador tin mester pa esei. Dus e lei a kambia i e kantidat di kamindanan ku mester puntra pa lokual ta trata no solamente e kandidat minister pero awo mester puntra. di familiarnan tambe, tata, mama, yunan, kasá di yunan mester pasa den un proseso kaminda bo ta haña un bista kompleto no solamente di e kandidat minister pero di tur hende hopi serka di e minister ku ta hasi e trabou hopi hopi mas grandi pasobra e kandidat di personanan ku ta bin in the picture e ora ei na momento ku bo ta bo mester wak e yunan bo mester wak e mayornan e ora ei i kasá di yunan dus nos ta papiando di di basta hende ku e departamentonan konserní tin ku tene kuenta kuné. Tabata na palabra señor Mike Eman, formador di avp. Y na Parlamento tabata tin un encuentro cu Algemene Rekenkamer Aruba, esta ARA, pa discuti na investigacion haci riba e jaarrekening 2019. E Parlamento a ricibi e rapport di ARA y ta den espera di e ley cu lo permiti pa aproba e saldo financiero pa e aña 2019. ARA A identifiká vários difisiensia i a brinda rekomendashonnan pa mehorashon. E investigashon tambe a inkluí un reakshon di parti di Minister di Finansas ku ta proporshoná splikashon i indiká kua paso ta bai tuma pa mehorá e maneho finansiero di pais Aruba. Esnekinan bèrdat tin un retraso den locual cu ta e parti di gobierno pa por entrega e jaarrekeningennan y p'esey locual cu awor aki nan ta cla y locual cu ya caba Algemeen Rekenkamer a tira bista riba dje te cu el a saca rapport riba dje ta esun di aña 2019. Awe den Parlamento nan a bin nan a duna locual cu ta un manera ta bisa Un uiteenzetting, ma nan ta yama na hulandes, dus nan a bin splika, dus kual ta e jaarrekening akinan, e ta públiko kaba, ariba e website di Algemene Rekenkamer bo ta haya esaki, i aki den bo ta haya lokual ku ta e investigashon hasi, kiko ta e konklushonnan, pero tambe e rekomendashonnan. Un punto sigur ku nos a trese dilanti ta ku Gobièrnu di Aruba, Minister di Finansa, tambe riba e komentario ku Algemene Rekenkamer, dus e investigashon ku nan ta hasi, Gobièrnu di Aruba por medio di Minister di Finansa tambe ta duna e orinan un komentario, dus ta duna un feedback ariba lokual ku ARA a pone. I aki den nos ta duna manera aklarashonnan ariba ponensianan ku tin, pero tambe dus ku Algemene Rekenkamer trese dilanti, pero di otro banda tambe nos ta indiká Kiko tur nos a hasi kaba ku por ehèmpel e konsehonan ku Algemene Rekenkamer a duna pa mehorashon di lokual ta e parti dus di maneho finansiero. Pero importante pa remarká ta ku e retraso aki ta debí tambe n'e echo ku un jaarrekening di 2019 ta wòrdu trahá den 2020. I den 2020 ta un aña di pandemia den kual e ora nan sigur 2020 pero 2021 tambe Tabata ta pa Aruba por a sobrevivi. Y tambe Minister di Finansa Xiomara Maduro a expresa algun preocupacion riba informacion cu ARA ta trece den e jaarrekening y cu ta na altura di dje. Aunke ta importante pa nota cu mas di 20 aña Aruba no a presenta un jaarrekening, awe no ta traha riba cada un di e añanan. Minister dimisionario Xiomara Maduro a amplia mas den e aspekto aki. Pa mas di 20 aña Aruba no tabata tin presupuesto entrega na tempo y awor ya caba nos a logra pa desde aña 2023 bin dilanti, dus 2024 y tambe 2025 a entrega presupuesto na ora. Banda di e parti kinan tambe dus di recuperacion nos ta wak un maneho financiero cu ta resulta den locual ta un presupuesto entrega na ora pero cu un surplus y esey tambe ta un mehoracion grandi. Dus esakinan mi ta bisa ta puntonan cu di scogencia cu gobierno a haci pasobra un caminda bo tin cu cuminsa y berdad bo tin cu cera e ciclo financiero cu e jaarrekening pero bo mester percura pa bo comienso tambe ta bon ya e oranan bo final por ta bon. Pa locual ta trata verder e jaarrekening di cual nos por mira bek tambe den locual ta e contesta di gobierno den esaki, ta un splicacion caminda cu bo ta wak cu falta di personal tambe ta un issue. A limita cu gobierno por a busca e professionalsnan eynan pa por yuda den e proseso y bo ta wak cu tin cosnan cu despues cu na 2023 ora nos ta haya na fin di 2023 normanan nobo. Pa ku gasto di personal, e ora nan ta bin apertura pa den 2024 bo por a haya professionalsnan ei pa Departamento di Finansa pero tambe na Centraal Accountantsdienst. Algemene Rekenkamer Aruba ta un organo ku ta supervisá i konsehá gobièrnu i ta krítiko pa un bon maneho finansiero na na Aruba ser implementá. Sin embargo, no ta un sekreto ku ARA lo inkluí puntonan negativo den su rapòrtnan pa e presupuesto di 2026. E rapòrt ta reflehá preokupashon riba e estado finansiero di pais Aruba, indikando ku ta esensial pa e gobièrnu implementá mehorashon pa logra un maneho mas transparente i tambe responsabel. Ara ta krítiko, esei ta su ròl tambe den tur esaki. Dus Ara ta bisa ku wak mi ta tira kontrol basá ariba sierto puntonan ku ta ankrá den lei. Te momento ku esei no ta e resultado, nan lo ta krítiko. Dus pa ponele krioyamente, Desde awor akinan, e presupuesto 2019 aki te na presupuesto 2026, ARA ta bai skirbi, ta bai ta critico souiso, pero ta bai skibi negativo ariba locual ke ta bai mira. Pakico? Pasobra na Aruba nos ta den un proceso pa por drecha e manera cu ta presenta e jaarrekening, dus e calidad di esaki. Tin un ley cu awor akinan tin cu bai drenta, tin cu bai wordo trata. Pa por hasi kambionan den e manera kon pa raportá. Tin prosesonan tambe ku tin ku bai wòrdu kambiá den e manera di atministrashon, esei ta lokual nan ta yama e proyekto di Three Lines of Defense. I tur eseinan tin ku bai yuda pa e ora einan e ya. Na palabra tata minister dimisionario Xiomara Maduro, nos ta pidi un disculpa, nos a haña un fayo tecnico na e momentonan aki. Mientras tanto nos ta trahando ariba esaki y nos ta bay sigui Ku mas informenan ku nos tin pa awe mèrdia. Ora eksakto ta diesdos ora i 39 pa awe 19 di febrüari. I mi ke rekordá bo ku si ainda bo tin hamber i ta anhelá un pan saludabel ku un bon balans di proteina i berdura, pa bo pasa na un di e shete sukursalnan di Subway i buska bo Subway awor aki mes. I Aruba su departamento di tur loke ta trata di electronica te cu cortina ta Lucky Store, caminda bo ta haña tur cos bou di un dak. E temporada aki na tin tambe diferente specialsnan pa carnaval y tambe mas. Pues mi ta recomenda bo pa bo pasa haña nan na Lucky Store y asina bo por probecha di tur loke cu nan tin y cualkier cos cu bo tin mester pa bo kas. Si ora bo subi kaya den Karnaval 71, perkurá pa bo keda den komunikashon i link up ku Setar, kreando konekshon. I tambe si bo ta den e área di Nort, mi ta rekomendá bo pasa ayanan na Garden Fresh. Mi a komprendé ku nan tin un dushi kuminda i, loke ta mas importante, saludabel ayanan na Garden Fresh. Òf bo por upgrade Ku bo siman ku Gigi to Go su Garden Fresh Meal Plan. Nan tin kuminda fresko entregá te na bo porta di kas. I tambe pasa disfrutá bo piská lokal fresko fresko na Anchor Fish dilanti di terminal di krusero. I ta kòrda bo ku si bo bai anan i bo bisa nan ku bo a skucha Bo a skucha 90 grado i bo a skucha di nan akinan. Bo lo haña un pan batí gratis i kòrdando bo tambe ku bo lo risibí 25% di deskuento riba full e kuenta. Esei ta spesialmente pa e lokal. Habrí di diesunor di mainta te ku ochor di anochi. Anchor Fish aya nan dilanti di terminal di krusero. I tambe mi kier a komentá bo ku poko dia ei mi a bai parti mainta aya nan na Coffee Break. Ta promé biaha mi mes ta bai personalmente, mi a bai hunto ku mi yu pasobra nos por a disfrutá di un dushi breakfast i di e koffie fresco geroost ku nan mes ta traha i nan mes a prepará pa bo. I en bèrdat mi pasa einan mi por ègt rekomendá boso pa bai di eksperensia propio. Mi a ser atendí pa un meneer super amabel, esta John. Tin manda kumindamentu pa John tambe pasobra di bèrdat nan ta. Ricibi bo cu un amabilidad hopi dushi, bo ta bay gusta e ambiente yanan di Coffee Break cual ta keda na final di Caya Grandi banda di Djispis y bo lo por prepara di e diferente koffienan cu nan tin y e menunan super bon cu prijsnan super atractivo y den un ambiente agradabel. Bo ta sinti un rato y den bo por sinta tanto paden y tambe pafo. Dus nan tin e area paden fresco y den airco y nan tin e area pafo cu un dushi biento asina aki bou di sombra. Dus pasa yana na Coffee Break pa bo haña bo dushi koffie fresco. Y si bo ta sinti cu e bista cambia, bril no ta sirbi mesun bon mas, pasa cerca Optica Moderna tambe, unda cu nan tin bril pa tur hende y servicio vap vap. Dus haci bo cita awe mes y asina bo por haña e bril cu tanto bo tin mester di dje. Y nos ta pasa asina aki Pa nos break comercial y ora nos bin bek nos tin nos seccion di deporte, nos noticianan regional y internacional. Keda cu nos. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi acerca un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, skol of get together? Buska nos sandwich platter di djesinku pida of nos wrap platter i pa pasa boka, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Bo ta amante di koffie? Awel pasa Coffee Break situá na final di Kaya Grandi ya for di djesnuebe nobenta i nuebe. Nos ta usa solamente koffie ku nos mes ta roast, asina garantisando shen por siento freskura di e koffie ku nos ta sirbi. Habrí di djaluna pa djabièrna shete or pa seis or i djasabra shete or i mei pa seis or. Pasa Coffee Break buska bo koffie fresko awe. Abo ta kla pa mira bida ku mas klaridat? Pasa Óptica Moderna ku nos optometrista sertifiká. Nos ta traha bo bril den un par di dia. Skohe di un fantástiko selekshon di montura, desde opshonnan ekonómiko te ku markanan di diseñador. Bril di bista kompleto ta kuminsá for di 129 florin ku tèst visual inkluí. Tambe tin variedat amplio di contact lens inkluyendo lens multifokal. Nos ta aseptá ku orguyo tur seguronan na Aruba. Ku propiedat i operashon lokal for di aña diesnuebe sesenta i seis, nos ta ofresé tambe parking lot gratis pa bo konveniensia. Bishitá Óptica Moderna awe, unda vishon kla ta topa kuido lokal. Aruba su tienda di departamento favorito, unda bo ta haña tur tur kos bou di un dak. For di aparatonan di kushina, airco i televishon pa paña, kòrtina i dekorashon pa bo kas, na Lucky Store bo mester ta. Ku mas di bintisinko aña ta sirbi e pueblo, Lucky Store tin tres sukursal pa bo yega fásil i lihé. Esta Lucky Family Store na Savaneta, Lucky Electronics na Havenstraat i Lucky Superstore na John G. Emanstraat. Pasa awe mes na Lucky Store! Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi acerca un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di 15 pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Oyentenan nos ta bek aki na na 90 grado y nos a pasa pa nos seccion di noticianan internacional. Esaki uno tambe positivo y nos papiando kinan cu Corte Americano ta restaura proteccion pa bayena den peliger di extincion. Awo dia diesinco di februari ultimo, The Associate Press a informa lo siguiente. Piscadónan comercial cu a spera un suavisacion di e regulacionnan di piscamento durante administracion di presidente Trump, a haña nan mes enfrenta cu un contratiempo ora un corte di apelacion federal a reinstala reglanan cu tabata destina pa proteha un especie di bayena cu tabata menguando di keda Enredá den e ekipo di peskamento. O enredamentu mortal den e ekipo di peskamento di langosta ta un di e menasanan mas grandi pa North Atlantic right whale. Ku estudionan, segun estudionan, lo tin un populashon di ménos ku 380 i ta presumí di ta bahando mas ainda. E otro menasa grandi pa e bayena ta e kolishon ku barkonan grandi. Y e prohibicion di pesca den winter ta importante pa e sobrevivencia di e bayenanan aki pasobra e ta tuma lugar durante lunanan den cual e animalnan gigante ta presente den gran cantidad na e costa di New England. Esaki ta segun un grupo di organisacion ambiental cu a demanda pa reinstala e regulacion. Esaki tabata parti di noticianan internacional positivo cual nos di 90 Grado ta keda percura pa nos por tin den nos noticiero. Y tambe den nos historianan inspirativo, manera nos a menciona regularmente nos lo trece historianan di personanan conoci cu a enfrenta obstaculonan tras di obstaculonan den nan bida y toch Na final ta mustra ku nan ta logra esaki tòg ku un éksito grandi. E siman aki nos ta bai papia di JK. Rowling. No sa si boso a yegi tende JK. Rowling, pero JK. Rowling ta un outora di e serie di Harry Potter. Awor laat mi konta bo ku aunke su marka di Harry Potter ta kalkulá na balor di diesinko biyon awendia, diesinko biyon ta bastante plaka, tabata tin un bado momento den su bida ku Rowling tabata un mama soltero, tabata sufri di depreshon, tabata divorsiá i tabata sin plaka, praktikamente pober, manera e mes a menshoná. No ménos ku diesdos publikador Laga mi konta bo, 12 publikador a rechasá su manuskrito di Harry Potter. Au durante un diskurso na Universidat di Harvard na 2008, e outor a delineá e importansia i e balor di frakaso. Den su palabranan mes, el a bisa, Mi a frakasá riba un eskala épiko. Un matrimonio eksepshonalmente kòrtiku, e tabata ta sin trabou, un mama soltero i pober. E miedu ku mi mayornan tabata tin pa mi i ku ami tabata tin pa mi mes, tur a sosodé i pa tur norma usual mi tabata e frakaso di mas grandi ku mi tabata konosé. Ta su mesun palabranan, no? Mesun palabra di JK. Rowling, kende ku a sali for di e frakaso aki di un manera mas fuerte i mas determiná i esaki tabata e yabi pa su éksito. Su bukinan a sigui bende mas ku 400 mio eksemplar i e ta e seri di buki mas bendí den historia. Ke men nos ta mira einan kon su su gana di prevalesé i ku su foutnan òf su su foutnan, su frakasonan ku e ta tin den bida ta eigenlijk loke a motiv'é pa awendia e por ta unda ku e ta. Y siguiendo cu mas informenan, nos ta bay den noticianan regional. Laga nos pasa pa Bonaire, unda cu Bonaire Human Rights Organization ta identidad cu for di dies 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 A lucha pa igualdat i derecho humano pa tur hende di Boneiru. Despues di ku Boneiru a keda ofisialmente rekonosí, awe e grupo ta bolbe i ta lansa su propio partido polítiko, buskando un enfoke mas strukturá pa kontinuá ku nan lucha. E paso aki no solamente ta representá un avanse pa Boneiru, sino tambe un kompromiso pa fortalesé e bosnan di e pueblo di Boneiru i sigurá ku nan derechonan ta ser protegí i respetá, miéntras nan ta enfrentá e desafionan ku ta presentá na nan komunidat. Na palabra señor James Finies di Bonaire Human Rights Organization. Nos ta bini pa partido Pueblo Progresivo Uní awe pa e ta wòrdu pasá na notario ofisialmente. Ta nos nos a splika kaba den pasado kiko ta e idea. E idea ta ku nos a bini ta lucha años pa Boneiru i awor aki nos a yega den tòp Mundial, nos kaso ta na nivel di mundu, Nashonnan Uní ku tur e foronan mas haltu na mundu. Akora kon Mercosur resientemente den desèmber a a tuma nos kaso, a aprobá un resolushon pa pa sostené Boneiru pa bai riba lista nashonal ta algu masha grandi. Mercosur ta e manera Union Europeo di Sur Amerika, paisnan gran sur amerikano tur ta den dje. Kaba nos kaso ta e nivel mas haltu di mundu i dor di tur e lucha ku nos a bin ta hasi i nos a realisá ku nos politikonan boneriano no mustra seriedat nunka, asta a mustra hopi antipatia kontra nos parti lucha ku nos ta hasiendo. Partido politiko su meta prinsipal ta pa guia e proseso despues ku nos bai riba lista di Nashonnan Uní. Diskriminá nos mes isla, pone un banda asta nos ta kabando, a sobra apenas 30% boneriano. Na palabra tabata señor di ayanan di Boneiru, James Finies di Bonaire Human Rights Organization. Y tambe Robert Strick ta uno di e lidernan nobo di e partido aki cu ta Pueblo Progresivo Uní. E no ta nenga e perspectiva cu desde dies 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 Bonerianonan ta lucha energeticamente pa reclama nan autonomia y pa obtene autoridad cu ta permiti nan tuma decisionnan importante riba nos propio isla. James Finies ta dirigi un esfuerso significativo pa avance den e arena internacional y gradualmente nan ta logra haña atencion y apoyo pa reclamonan di Boneiru. Robert Strick ta contribui claramente na e desaroyo di e esfuersonan, enfatisando cu Boneiru ta experimentando un progreso notabel cu un enfoke den e bienestar di e pueblo. E lucha pa husticia y respet ta un compromiso di nan y Strick ta anima comunidad pa continua y persisti riba e caminda di autonomia. M'a bira un aktivista, anto m'a akserk'el, anto m'a kuminsá puntr'é, Hey, m'a kuminsá puntr'é, ken bo ta? Kiko bo ta hasiendo? Anto el a konta mi, James a konta mi su su lucha ke ta hiba. Anto mi ta kòrda bon kla, un dia nos a tene un fundraising na na playa, kaminda ku nos tabata riba kaya tabata kolektá. Anto un kos ku a toka mi kurason tabata ta ku asina tantu outo tabata pasa bo ta un florin, bo ta sinku florin, anto nan tabata bisa nos sigui ku e lucha. Anto asina mas sigui ku e lucha te ku awe mi tin e oportunidat ku semper mi a bisa James pa bo por trese kambio bo tin ku kuminsá di Paden, bai pafó, pero e bunita ta ku James a kuminsá di pafó bini paden. Dus awor aki nos ta biniendo paden komo un partido polítiko ku pa sirbi e pueblo, pa ta huntu ku e pueblo, pa guia e pueblo i pa mustra e pueblo ku nos no mester tin miedu di ekspresá lokual ku bo ta sinti. Nos a skohe pa Boneiru, anto en korto ta esei e organisashon polítiko ta bai hasi. Kuminsá ku e lucha awor aki nos ta warda bosan sosten pa huntu nos forma, krese, anto pa nos por guia nos pais. Na palabra tabata Robert Strick, kende ta di partido Pueblo Progresivo Uní. Se ta nos noticianan regional, bayendo un tiki back na un anuncio ku KPA kinan na Aruba a bisa. Tabata ku awe djaranson, 19 di februari, despues di 4 Por kumsa pone stul i baki i tent etc. Riba kaminda. Esaki ta konta pa e parada di mucha di San Nicolas ku ta bai tin e weekend aki. I despues di 24 di febrüari mester remop tur esakinan bek. Esunnan ku no kumpli ku esaki tin chèns ku polis lo por bai ku esakinan. Dus por kuminsá a partir di kuater awe di atardi kuminsá pone stulnan. Despues mester kòrda bai ku nan. I tambe pa asina bo por prevení ku polis por bai ku bo tènt, ku bo stul, ku bo banki. Ruima bo artíkulonan despues ku parada kaba. I polis lo bai kontrolá i lo bai ku e artíkulonan ku wòrdu lagá atras. Dus tene bon kuenta ku esaki, ku despues di 24 di febrüari bo mester ruima op tur kos i ku apartir di awe kuator bo por ya kaba kuminsá pone bo artíkulonan pa asina bo por mira e karnaval e wikènt aki. Wikènt aki ta un wikènt drùk. Kaminda ta bai tin diferente aktividatnan karnavalesko i mi sa ku hopi hende ta den preparashon i a prepará kaba pa wak e paradanan aki di un manera leuk. I hasi bo kos, De Florin Card Efectivo di CMB ta bo tarheta di kompras lokal. Sa bo límite, enjoy i si akaso bo konsumí alkohòl, Percura pa bo tin un hende pa stuur pa bo. Sea responsabel, ta un mensahe di New India Assurance. I tambe kere recorda bo cu pa awe bo por pasa na Cuts and Curves. Nan ta habri te cu dies or di anochi awe. Nan tin paketenan di pa tur cartera, variacion di machine y lesnan den grupo. Dus wak bo pasa ayanan na Cuts and Curves y disfruta di tur loke cu nan tin pa ofrece. Habri te cu dies or di anochi. Oyentenan, esaki tabata tur nos noticianan pa awe. Kere recorda bo un bes mas cu uh, mayan nos ta bek diosor di merdia aki mes na Canal 90. Bo por comunica cu nos via WhatsApp na 568 9000, 568 9000. Tambe nos ta riba livestream di YouTube, YouTube su page di Canal 90, bo por haña nos automáticamente tambe via radio. Asina bo por keda Semper sintonisando 90 Grado, bo kompas den notisia. Kompañá nos un bes mas mañan djesor di merdia en punto aki na Kanal 90 ku Desi tras di kontrol i producer Karina Wever. Ami ta Jenny Rey Dirks. Pasa un felis atardi. Te mañan! Canal 90 a presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Hasi bo kos. De Florin Card efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta cu pagonan mensual confortabel, sin tur e gastonan adicional y sin complicacion. Hasi bo kos. De Florin Card efectivo di CMB. Bo amigo. E temporada di carnaval aki, New India Assurance kier corda bo pa no solamente celebra hunto, enjoy y bebe, pero tambe pa sa bo limite. No core bo influencia y sea responsabel. New India Assurance tin mas cu 60 aña ofreciendo tur producto di seguro na Aruba y nan team ta cla pa asisti bo. Yama awe mes na 526 4800, WhatsApp na 593 4700 of pasa libremente na nan oficina na Camacuri 3G. Bo tabata sa cu musculo fuerte ta esencial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres localidad, na San Nicolas, Paradera y esun mas nobo, grandi y moderno, na Cerro Patrishi. Semper limpi y safe, cu variacion grandi den machine y staff amabel. Tin diferente pakete pa tur cartera y tambe descuento pa adulto mayor. Habri tur dia di siman, pues no tin motibo pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves.com pa horario, prijs y demas informacion. Traha duro, sinti bon cu Cuts and Curves. With Satan on the road, this carnival we got to link up. People come together, everybody hands up. Link up, den carnaval 61. Link up, link up, Setar conectando. Tur hende riba pia, yen di alegria. Aruba su cultura. Lora Juve nos ta bay. Link up, link up, subi caya nos ta bay. Link up, link up, cu Setar nos ta link up. Setar, aportando. Setar, conservando. Setar, Setar conectando. Aruba su tienda di departamento favorito, unda bo ta haña tur tur cos bou di un dak. For di aparatonan di cushina, airco y television pa paña, cortina y decoracion pa bo cas, na Lucky Store bo mester ta. Cu mas di 25 aña ta sirbi e pueblo, Lucky Store tin tres sucursal pa bo yega facil y lihe. Esta Lucky Family Store na Savaneta, Lucky Electronics na Havenstraat y Lucky Superstore na John G. Emanstraat. Pasa awe mes na Lucky Store. Pa mundo completo, esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Listen to Aruba, su 89.9 superestacion. FM, Aruba's number one radio station. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM.